Abih bang mông anai kâo kiăng pơdah ră ruai kơ tơlơi hơdip ană čri pê ta djuai hrĕt. Lŏm ta kơ tơlơi mơi ƀuh kơ abih bang dŏ arăng tơjuă ta hơdip mông met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Sui thŭn yŭn blan laih, ta dŏ tơnap tap. Ta dŏ rơngot hning, dŏ čŏk hia, dŏ brŏk ƀuah mơ̆ng pran jua tơlơi hơdip kơ ta, met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Anŭn yơh kơ abih bang bruă mơi dŏ anih ataih anai. Bruă kơ mơi dưi ngă, mơi mă tơlơi pơhing phrâo anai, lĕ mơi pơdah kơ anih čar tač rơngiao. Laih dơ̆ng ƀing čar tač rơngiao ñu djru kơ ană čư̆ čan ta hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Anŭn tơlơi arăng mă bruă ta ƀu djơ̆ rơnŭk Wiam Mơthom dŏ hơdip tơ ôh, wơ̆t laih pơdjơ̆. Bruă ta ngă bruă, arăng dŏ ngă bruă ta nanao. Pơ arăng ngă bruă ta hiư̆m pă, arăng ngă bruă nanao anai, met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Kâo kiăng pơdah ră ruai anai. Phrâo hrơi tơm dih, lơ 30 tơm dih, blan 1. Truh hrơi anai ƀing ñu hmâo pơdah ruai brơi kâo. Ƀing ayŏng adơi ta djă bruă, ƀing čar kŏ rơngiao, čar tač rơngiao dih. Mă bruă kơ ană čri pê djuai hrĕt ta kơ hăng kiăng hăng tơlơi geh gal. Dŭm hră mơar, dŭm bruă Wiam Mơthom, ñu hmâo ƀuăn grŏng hăng sang ƀơ̆ng si, ƀuăn grŏng hăng čing čre đe pơhnar ta. Pă anih hmâo hră mơar, kâo hmâo pơdah ƀơi ƀing lăng rup pơtlon. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn lan, yua hơget lĕ Wiam Mơthom đưm đă rơhlâo dih ñu juă tơkai ƀơi anih Campuchia. Campuchia anŭn lĕ jing abih bang bruă jing čre đe pơhnar đưm đă rơhlâo dih. Ană čri pê ta, čre ngŏ, čre yŭ, ta jing sa. Yua anŭn anai kơ abih bang bruă tơ arăng kăng kơ tơlơi guai ia, guai anŏ dŏ, Yuan iâu biên giới anai. Anŭn yơh hơklah gah Campuchia, hơklah gah ta. Yua anŭn ră anai abih bang rĭm ană čri pê ta pă ta dŏ, dŏ hlŭn arăng. Tui kâo pơdah anai kâo mă rup lĕ rup jing tlaih čun. Jing tổng hợp. Kơ tơlơi rup anai. Rup gah Việt Nam hmâo mơ̆, rup čre kơ Campuchia hmâo mơ̆. Laih rup ră čuh pơk hma. Rup dŏ pơƀĭn, dŏ jơnum kơmpŭ lĕ rup wơ̆t gah Campuchia, wơ̆t gah lăm čar Việt Nam. Kar kaĭ mơ̆, met wa ayŏng adơi ƀôn lan, ană čri pê ta. Ƀu hmâo tơlơi mơak sa mơta lĕ kơ pô. Anŭn kâo kiăng ră ruai anai kiăng met wa ta thâo gir, lĕ thâo pơmĭn, anăm tơdu ai ôh. Tơlơi hơdip ta tơƀơi tha, ta pơmĭn tơlơi tha ta mơ̆. Čơđai ta pơmĭn tơlơi čơđai mơ̆, abih bang bruă. Ta anăm hil nač, lĕ anăm rŭng răng, anăm brŏk ƀuah kơ ayŏng adơi plei pla ƀôn lan ta pô ôh. Anŭn tơlơi anai kơ abih bang bruă met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Kâo kiăng tơ ih hmâo pran jua hur har, thâo pơñen, thâo pơtô kơ ană ƀiă tơ ih. Thâo kơjăp kơ ayŏng adơi plei pla kơ ta pô. Laih dơ̆ng ta či hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Blâo phrâo lơ 30 tơm dih, blan 1 thŭn 2020. Kơ met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Tơlơi anai yơh, arăng pơdah kơ brơi jing čre đe pơhnar ta ƀuh klă, jing ta jing mơnuih sĭt arăng mă bruă brơi hăng tơlơi geh gal, tơlơi phiăn ană mơnuih. Dŭm drôm hră, đưm đă rơhlâo dih, ƀu djơ̆ phrâo Wiam Mơthom anai ôh, ngă hră kơ bruă ta anai. Tŏ mơ̆ng rơnŭk Prăng đưm. Rơnŭk Prăng đưm hlơi trŭn juă lŏn ala. Mơ̆ ƀuh kwar Tây Nguyên ta đưm đă rơhlâo blung hlâo ñu. Čar Prăng. Ñu juă ƀơi anŭn gơ̆t. Ñu juă ƀơi anŭn lĕ ñu čih djăp tơnao ia. Lĕ djăp glông čư̆. Lĕ djăp čroh hnoh. Kyâo pơtâo ñu čih lĕ abih. Anŭn anai truh ta ră anai ta thâo. Glai ƀơi ta dŏ. Čư̆ ƀơi ta dŏ ta thâo anăn. Čư̆ ƀơi ta dŏ ta thâo hnoh ia. Yua anŭn ră anai ƀing hră mơar ră anai arăng tŏ djă nanao. Tŏ mơ̆ng rơnŭk gơ̆m ơi khua Wiam H'Ni đưm dih. Laih truh dơ̆ng Wiam Mơthom anai lĕ ñu jing jao kơ bruă. Wiam H'Ni jao kơ bruă kơ Wiam Mơthom. Kơ kơsô. Anŭn yơh kơ brơi ñu anai djă bruă ră anai ñu tui đuaĭ pơ čar rơngiao dih, laih tui thưr djăp čar djăp anih. Arăng tŭ ơ, arăng ƀuh ană čri pê ta, arăng rơngot hning pơmă. Yua anŭn. Anŭn ta hơdip hăng Yuan hiư̆m pă ră anai. Rơnŭk Bảo Đại ta dŏ mơ̆, rơnŭk Nguyễn Văn Thiệu ta dŏ mơ̆, rơnŭk Việt Minh anai ta dŏ mơ̆n. Samơ̆ ta dŏ tŭm rơnŭk anai hiư̆m pă, ñu thâo khăp mơ̆ kơ ta, ñu ƀu thâo khăp ôh. Mơsĕ tơ anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn lan, anŭn ană jing čre đe pơhnar ta đuaĭ čơlah čơlông, đa đuaĭ pơ adih, đa đuaĭ pơ anai. Tui đưm đă rơhlâo dih arăng kăng guai hiư̆m pă lĕ Campuchia hăng Việt Nam. Lĕ biă mă ñu ta lĕ hăng tơlơi geh gal kơ tơlơi phiăn. Tơ ră anai ih thâo mơ̆, quốc tế ră anai mă bruă kiăng djru laih dơ̆ng Campuchia lĕ ñu kiăng pơtlưh khua, kiăng pơplih khua tơ ñu đôč, ñu ƀu hmâo lă mă lŏn tih lŏn pơ anai ôh. Yua anŭn lĕ Campuchia hăng Việt Nam hăng čri pê djuai hrĕt ta lĕ ñu phara. Yua hơget kâo kiăng lĕ pha ria. Sang Prăng Si lĕ ñu kiăng plih hĭ khua ñu, plih Hun Sen đôč ñu kiăng kri. Ñu hmâo khua laih. Pơ ta ta kiăng plih khua mơ̆ ta, ta hmâo plih khua. Khua ta hmâo hơđăp laih. Pô kiăng kri ƀôn lan ta hmâo hơđăp laih. Ta kơnơ̆ng kiăng kri lŏn čar ta pô. Mơ̆ pô khua Tây Nguyên kiăng kri lŏn čar ta pô. Ta hŏk mơak ană ƀôn lan plơi pla ta pô. Ta hmâo hil pô dih hil pô anai ôh. Pô hlơi dŏ pô anŭn. Ñu khŏm thâo krăn, tơkai ñu juă, ñu păt klĕ lŏn ala kơ ñu pô. Anŭn ta ƀuh tơ anŭn ta, kơnơ̆ng ta kiaŏ tơ đưm đă ră hlâo tơdah ƀing Yuan anai, ñu dŏ hăng ta. Met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ñu hmâo čăm biêng ta ôh, hmâo ngă sat ta ôh, hmâo mă lŏn ala ta ôh, hmâo kiaŏ đuaĭ ta ôh, ngă lum ta ôh. Ta ƀu hmâo hil nač tơ ñu ôh. Ñu hăng sa tơlơi abih bang, ñu khŏm ñu dŏ, nao sang ta, ñu khŏm tui gưt tơlơi phiăn, tơlơi čri pê djuai hrĕt ta. Ta nao pơ ñu kơ kai. Samơ̆ yua hơget lĕ ră anai, arăng kơtlah kơđi arăng mă bruă hăng tơlơi keh kal ñu ră anai. Ră anai ñu dŏ krư̆, ană čri pê ta, ñu dŏ čăm biêng kơ ană plơi pla ƀôn lan ta, mơnuih bản địa ta, mơnuih pô keh kal kơ pô lŏn. Yuan. Tơlơi anai arăng kơtlah kơđi kơ ta, brơi kơ ñu dŏ lŏn ala kiăng kri kơ ñu pô, lŏn ala kơ ñu pô, ta kiăng kri kơ ta pô. Ta ƀu thâo krăn ta ƀu ñu ôh, sơrơi tơ mơni pơnăp, ană ƀôn lan plơi pla. Tui hăng anai, hră Wiang Mơthom hmâo ký kết ƀôn krong. Laih dŭm anăn ayŏng adơi ta mă krư̆, dŭm djai mơ̆ng sang krư̆. Dŭm ră anai dŏ sang krư̆, dŭm tŭ juă ƀing tơpul đaŏ. Yua hơget lĕ ayŏng adơi ta lu, wơ̆t kâo đưm đă ră hlâo mơ̆n kâo dŏ tơña mơ̆n kơ tơlơi anai. Yua hơget pơ ta krư̆ lŏn čar Việt Nam dih, krư̆ mơ̆ pô khua Tây Nguyên ta dih, ta mă, ta lĕ hăng tơlơi keh kal, kiăng wĭ kiăng kri ta pô. Kơmpŭ Ơi Adai, sang jơnum ta pô, iâu lĕ Ơi Adai ta pô. Yua anŭn. Yua hơget lĕ pơ Wiang Mơthom ñu črông sai kơ bruă ƀing čar tač rơngiao dih. Laih dơ̆ng ngă sang jơnum ƀơi anih Campuchia. Yua anŭn, anŭn anai kâo ƀuh klă thâo pơñen. Anŭn kâo kiăng pơdah ră ruai dŭm hrăm ar ƀing ayŏng adơi ta brơi, mơ̆ng čar tač rơngiao ƀing kŏ prong dih. Ñu pơdah kiăng kơ ruai. Kơ met wa ayŏng adơi ƀôn lan ta kiăng thâo klă kơ tơlơi anai. Biă mă ñu hăng tơlơi keh kal kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, Wiang Mơthom ñu kiăng pia. Yua ră anai ƀu djơ̆ arăng yua hăng tơlơi phao kơtuang kơ hơget hơget. Arăng brơi kiăng ană čri pê ta ngă. Arăng brơi kiăng ngă sang jơnum pơ anih lŏn čar Việt Nam ta dih. Anăn ñu lĕ ƀing kơmpŭ ană čư̆. Tơl ƀing ih lăng rup pơtlon ih ƀuh. Samơ̆ hiư̆m pă kơnuk kơna Yuan ñu brơi ñu, ñu lĕ kơ ta lĕ mơnuih đaŏ Đêga. Laih dơ̆ng mơnuih phản động. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi ñu pơhiăp ta pơmĭn kiăng kiaŏ tơ tơlơi phiăn. Ta phản động, ta pơkơdơ̆ng. Djơ̆ mơ̆ ih nao pơkơdơ̆ng pơ ta, nao pơkơdơ̆ng pơ Hà Nội ñu dih. Ƀôdah ta nao dŏ pơ miền Bắc ñu dih, ta pơkơdơ̆ng. Ta hmâo pơkơdơ̆ng kơ ñu. Ta sang anŏ ta pô, plơi pla ta pô. Ta lĕ hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn ta pô. Yua anŭn anai Wiang Mơthom lĕ ñu hmâo ƀôn krong. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, ayŏng adơi ta lu mơ̆ dŏ hơdip ƀơi anih Phnom Penh. Laih lu mơ̆ anih, ană čri čri đơi pơhna ta dŏ kơ anih Campuchia ră anai. Čri yŭ, met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Anŭn ƀing gơ̆ kâo ƀuh ră anai tơlơi hơdip ƀing gơ̆ hmâo pha ria ôh. Hơdip mơ̆ng lŏn čar Campuchia hơnai lu tơlơi tơnap tap lŏn ngă kăn hmâo. Tơlơi kơmpŭ anŭn tê Ơi Adai kăn brơi lĕ mơ̆. Yua hơget lĕ, yua anŭn ƀing ñu anai abih bang bruă yua thŭk kơ hăng tơlơi Hun Sen kiăng kri met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Tơlơi anai kâo kiăng ruai pơthâo kơ abih bang met wa tar ƀar anih ta ƀar kwar. Răm lăm lơ 30 tơm dih, blan 1. Kâo hŏk mơak abih bang bruă kơ ñu pơdah hră ar laih brơi hăng tơlơi keh kal mơ̆ng tŏ mơ̆ng lơ 20, tŏ mơ̆ng lơ tơm dih truh ră anai ta jing mă bruă nanao kơ ană čri pê ta. Tơ kiăng lĕ arăng tơi. Yua anŭn. Anŭn đa ayŏng adơi ta tơtia lĕ ruai hiư̆m pă Joe Biden đa djă bruă hiư̆m pă arăng ngă mơ̆ng bruă čri ta. Bruă ta arăng tŭ ngă nanao bruă ta. Bruă kơnuk kơna čar Mi, lĕ bruă čar Mi. Kơnuk kơna čar Mi lĕ hợp tác čar dih, hợp tác čar anai, anŭn kơnơ̆ng tơlơi abih bang. Hăng tơlơi sĭ mơnia kuah tlam, kiăng đĭ piar hăng sĭ mơnia đôč. Pơ bruă hăng tơlơi keh kal. Yuan pia lĕ nhân quyền, arăng hmâo brơi tơi. Bruă hăng tơlơi keh kal kơ ană mơnuih arăng tŭ mă bruă nanao. Mơ̆ng anŭn bruă tơlơi keh kal tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, bruă rơngai tơlơi đaŏ, Yuan lĕ nhân quyền tôn giáo anŭn, arăng khŏm mă bruă nanao. Ƀu djơ̆ khua lĕ Donald Trump ôh, arăng tŭ ngă bruă. Ƀu djơ̆ Joe Biden ôh, arăng tŭ ngă bruă. Arăng tŭ mă bruă kơ kar ƀu hmâo. Khua anai khua adih arăng tŭ ngă bruă, chính sách ñu arăng hmâo tŭ hơdră mrô ñu laih. Yua anŭn. Anŭn kơ abih bang bruă hrơi kơ̆t mông ƀai. Ta hŏk mơak kơ tơlơi anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Ră anai ih thâo. Ră anai ƀing Campuchia, hơnai. Brơi đĭ hră ar, tŭm ƀing kơnuk kơna ƀing Hun Sen, ngă sat tơgơ̆, Lĕ lŏn ala ană čư̆ rơbê ta ƀu hmâo ngă ôh. Anŭn yơh đuaĭ pơ tih, đuaĭ pơ čư̆. Đa đuaĭ pơ tlê, huĭ ƀơ̆ng pơ tlê tui ih lăng rup pơtlon. Pơ ană gah Gia Lai tih ih ƀuh mơ̆, tui kơ tơdah rup ih pơtlon. Đa čuh hĭ thua kơ, čuh hĭ pơk kơ. Lĕ phŭn blang kơ đa čuh rai pih. Ƀu brơi ngă ôh, ƀing hăt kiểm lâm ngă. Ană čư̆ tlê, tlê ană čư̆ ta čŏng čah. Mơ̆ng ih ngă ha thŭn dua thŭn ñu ka ƀu ngă, mơ̆ng ih ngă anai, ta lĕ ih pơgeh ƀiă ñu mă yơh. Mơ̆ng ih anai jah anŭn mơ̆ng pơgeh ñu ƀu găn ôh. Truh ră anai kơt ñu mă ñu sĭ công ty Quỹ Đức. Yua tơlơi anŭn ta ƀuh ră anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan, lu ta ruă pran jua kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ta. Samơ̆ tơlơi anai kâo kiăng pơtă pơñen kơ abih bang ƀing ih anăm kơdŭn anăm huĭ sa mơta lơkơt ôh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Khŏm rơkâo hăng tơlơi keh kăl kơ tơlơi phiăn. Ană mơnuih laih dơ̆ng khŏm pơdơ̆ng hăng ñu hăng tơlơi phiăn ñu mơ̆n. Anăm pơkơdơ̆ng pơkă pơkŏn ôh, anăm lĕ hăng tơlơi rơgao mơ̆n anŭn ôh. Lĕ mă đe ih hmâo đe sua lŏn ƀơi ñu ôh, mrô sa dua ih kiăng rơkâo kơ tơlơi keh kăl kơ tơlơi phiăn ih. Yua dah ană mơnuih hơdip lŏn ala kiăng hmâo lŏn ala. Hmâo hmua pơdai kơ ană mơnuih ană čư̆ rơbê ta thâo hơdip tơlơi sĭ mơlia, ƀu thâo ôh ta kơnơ̆ng thâo ngă hmua pơdai ta đôč. Yua anŭn. Anŭn ră anai tŭm hră mơar kơ ƀuh, kâo pơdah ƀing ih tlon pơ ih ƀuh anŭn. Hră, pô hră kô̆ anai ih ƀuh. Viêm mật hôm ñu hmâo kĭ. Laih quốc tế hmâo kĭ xác nhận kơ ană čư̆ rơbê ta hmâo tơlơi dưi. Laih dơ̆ng arăng kiăng kiă kriê kơ ta pô. Ƀu hmâo pô hlơi kiă kriê kơ ta pô. Kiă kriê hiư̆m pă arăng či djru kơ ană čư̆ rơbê ta. Tơlơi pih ƀơ̆ng mŭt Yuan pia hợp tác. Hợp tác anai. Tơlơi sĭ mơlia. Tui hlơi kơ ta ruah ta pô. Yua anŭn tơlơi dưi kiăng pơtai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan abih bang hăng tơlơi keh kăl kơ tơlơi phiăn ană mơnuih ră anai. Anŭn mơ̆ng anai, biă mă anŭn mơ̆ng lơ 30 tơm tih lah, samơ̆ lơ 30 tơm tih ñu črông sai ka ƀu abih ôh, jing hră arăng ka ƀu pơdah công khai ôh. Anŭn ră anai truh mơ̆ng anai, kâo pơdah. Tar ƀar anih, tar ƀar kual kiăng kơ thâo, ană čư̆ rơbê ta thâo klă sĭt. Lu ayŏng adơi ta ruai, ta đưm đă ră hlâo dih. Anŭn arăng lĕ, či ƀơi hmâo tơlơi dưi ta, ƀơi hră mơar. Anŭn anai kâo pơdah brơi ih thâo. Hră mơar quốc tế ñu jao kơ viêm mật hôm pô keh kăl kơ ƀuh lŏn. Yua anŭn. Pô ră anai hiư̆m pă, arăng lĕ hiư̆m pă viêm mật hôm ñu djai laih. Hlơi ngă khua kơ ta. Ƀôdah hlơi krŭ ta abih laih. Ƀu djơ̆ ôh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Kơ abih bang tơlơi hơdip ta kâo kiăng kơ ih thâo klă. Pô hmâo tŭ viêm mật hôm ñu rơngiă ñu pơdơi laih ƀơi lŏn ala anai. Samơ̆ bruă ñu lĕ ƀu thâo abih ôh, wơ̆t bruă ñu wơ̆t bruă ta, ta ƀu thâo abih dŏ nanao. Ta dŏ pơhiăp ta dŏ hơdip, bruă ta dŏ hơdip mơ̆n. Lĕ abih bang ană čô čĕ ta hmâo tŭ ñu ama ta rơngiă hĭ, djơ̆ mơ̆ ta rơngiă ama ta, ta hmâo rơngiă. Ama rơngiă ană dŏ, ană rơngiă čô dŏ, čô čô ta dŏ. Plơi dih rơngiă, plơi anai dŏ, plơi dih rơngiă, plơi dih dŏ. Abih bang bruă ta ha sa đôč mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ta anăm huĭ sa mơta, anăm huĭ lĕ ta hmâo khua, anăm huĭ lĕ ƀu hmâo bruă ôh. Bruă ta hmâo ƀơi, khua ta hmâo ƀơi. Hơnai pă khua ta. Anŭn anai khua abih bang khua, ană plơi pla ta pô khua ta pô. Anŭn mơ̆ng anai kâo ƀu kiăng lĕ brơi ta ih ôh, yua dah lĕ kơ tui kâo hmâo ruai lu wơ̆t laih hlâo dih. Dah lĕ kơ Rơđê, Jrai hil kơ Đê. Tơdah kơ lĕ Jrai, Đê hil kơ Jrai. Ñu pơhil kơdŏng ƀơ̆ng ngă dơ̆ng pô. Yua tơlơi anai abih bang bruă arăng thâo laih kơ tơlơi hơdră anai, arăng ƀu kiăng pơdah ƀu kơ ta. Anŭn brơi pran jua ta hur har. Tui hluai hăng ta hơdip. Bruă hơget ih ngă ƀar lan ih kơ ngă yơh, bruă hơget ih thâo ruă ruê, ih khŏm đuaĭ hyu ruă ruê. Bruă hơget ih thâo čuh lŏm, ih khŏm thâo čuh ruă, đuaĭ hyu čuh lŏm. Bruă hơget ih thâo čŏng čah hma, ih khŏm čŏng čah hma. Bruă hơget ih thâo čem mơ̆ng ană ih, ih khŏm čem mơ̆ng ană ih hăng tơlơi hơ̆k mơak, anăm hil nač bruă. Yua anŭn tơlơi hơdip ană mơnuih ta. Ƀu hmâo pô hlơi ôh, ta lĕ kiăng kơ sat, ta kiăng hiam sasel. Sem hiư̆m pă ta ngă kiăng hiam mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ta kiăng hmâo pran jua ta, yua hăng pran jua ŭn tŭ, hăng tơlơi keh kăl, hăng tơlơi phiăn ană čư̆ rơbê yua hret ta pô. Ta anăm lui ôh tơlơi phiăn kơ ană čư̆ rơbê ta pô. Yua hră ta kâo pơdah anai abih bang ta ih tơlơi ƀuh tlon. Ƀing phung ană čư̆. Tui čih ƀing yua pơdah ană čư̆ rơbê ta. Sang jơnum ană čư̆ ta ta hmâo laih. Anai arăng mă, arăng mă hơdră anŭn lĕ jing gru đôč. Ƀu djơ̆ phŭn ta ƀơi anŭn ôh, phŭn ta ƀơi anih mia pô kơ Tây Nguyên. Anŭn kâo pơdah brơi ih hlâo arăng tơm gru ñu đôč. Kiăng jơlơi Yuan iâu bằng chứng anŭn. Ană čư̆ rơbê ta hmâo tơlơi dưi. Laih dơ̆ng ta hăng tơlơi keh kăl 2021 anai. Arăng čơkra hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr ƀu hmâo pô hlơi sua mă hăng tơlơi dưi kơ anŭn ôh. Anŭn mơ̆ng anai kâo hơ̆k mơak mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan hmâo mơnit mông kâo pơdah ruă ruê kơ ană tring tar ƀar anih tar ƀar kual. Kâo kiăng pơdah anai lĕ kiăng ƀing ih thâo pơplih hĭ pran jua. Ayŏng adơi ƀôn lan ta tŭ ngă bruă kơnuk kơna Yuan đa, đa tŭ ngă tơhan dih, đa tŭ ngă tơhan anai. Pơčăm piêng plơi pla, pơñik ñak kơnung djuai, pơyeh kơ plơi pla ayŏng adơi ta pô, pô djă bruă. Anăm djai bruă hlơi, bruă kơ ih thâo ngă hma, ngă hmua. Bruă kơ ih thâo mơñum ƀơ̆ng lĕ khŏm thâo mơñum ƀơ̆ng. Ih lĕ ih anăm ñik ñak iâu gah ôh. Yua dah bruă anai ƀu djơ̆ bruă ngor ôh met wa ih ƀôn lan ah. Bruă anai hăng tơlơi geh găl, hăng tơlơi sĭt nik, hăng tơlơi kơplah geh găl, boh hră kơ ta pô, hăng tơlơi arăng hmâo ƀuăn krŏng, arăng hmâo kĭ, wơ̆t mơ̆ thâo hmâo kĭ leh. Pô ta lĕ jing mơnuih pô geh găl kơ boh lăn. Jing Yuan iâu ta lĕ jing mơnuih người dân bản địa. Yuan ñu ƀu huĭ ôh tơlơi ta pơdrŏng. Yuan ƀu huĭ ih rơgơi, Yuan ƀu huĭ ih kơtang. Yuan huĭ ih jing pô phŭn boh lăn anai Yuan huĭ ih. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang met wa ih ƀôn lan hơ̆k mơak kơ abih bang.